Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no kuv los coj nej mus saib ib co xov xwm uas nyuam qhuav tshwm sim lub 9 hlis ntuj xyoo 2019 tas los no nyob rau Nyab Laj teb. Nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, lub 9 hlis ntuj tas los no tau tshwm sim xya yam teeb meem xws li kev sib ntaus sib tua tau ua rau tuag lawm ntau leej neeg. Xws li qhov teeb meem thib ib yog los ntawm ob kwv tij sib txeeb liaj txeeb av, muaj lus sib cav sib ceg tsis sib haum, tus tij laug tau nqa riam mus muab nws tus kwv tsev neeg tua tuag lawm plaub tug. Tag kis sawv ntxov li ntawm 7 sij 30 hnub xiab 1 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, nyob rau lub xav Hồng Hà, huyện Đan Phượng, hauv nroog Hà Nội, tus tij laug muaj lub npe hu ua Nguyễn Văn Đông, yug xyoo 1966, nqa riam mus tua nws tus kwv tsev neeg tau tuag lawm plaub tus xws li: tus ib yog Nguyễn Văn Hải, yug xyoo 1969, yog Nguyễn Văn Đông tus kwv. Tus ob yog Nguyễn Văn Hải tus poj niam muaj lub npe hu ua Doãn Thị Việt, yug xyoo 1970. Tus peb yog Nguyễn Văn Hải tus ntxhais muaj lub npe hu ua Nguyễn Thị Bắc, yug xyoo 1988. Thiab tus plaub yog Nguyễn Văn Hải tus xeeb ntxwv muaj lub npe hu ua Nguyễn Huyền My, yug xyoo 2018. Thaum Nguyễn Văn Đông tua tsev neeg no tag lawm, nws mus tsev zaum haus dej yam tsis ntshai dab tsi kiag li. Thaum ntawd tsis ntev tub ceev xwm thiaj ntes Nguyễn Văn Đông mus lawm. Qhov teeb meem thib ob yog tus tub nqa riam muab nws niam tua tuag lawm thiab. Lub sij hawm muaj li 10 sij hnub xiab 2 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, Quách Văn Thảo, neeg 19 xyoo, nyob lub xav Thượng Ninh, huyện Như Xuân, lub xeev Thanh Hóa, tau nqa riam mus caum tua nws tus kwv vim nkawd muaj lus tsis sib haum, tiam sis tus kwv ho khiav dim lawm. Thaum tus niam paub tias nws tus tub hlob tau nqa riam mus caum tua nws tus kwv, ces tus niam tau cem ob peb los, Quách Văn Thảo rho riam los tua nws niam tuag kiag tam sim ntawd. Thaum ntawd tau tsis ntev tub ceev xwm tau ntes Quách Văn Thảo mus lawm thiab. Qhov teeb meem thib peb, nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov hnub xiab 8 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, ntawm lub xav Thuần Hưng, huyện Khoái Châu, lub xeev Hưng Yên, Đào Đức Mạnh, yug xyoo 1988, kuj tau nqa riam tua tus yawg laus muaj lub npe hu ua Nguyễn Tường Hát, yug xyoo 1932, tuag mus lawm thiab. Đào Đức Mạnh raug tub ceev xwm thiab neeg zej zog tav thiab muab ntes coj mus rau txim lawm. Qhov teeb meem thib plaub, thaum lub sij hawm 6 sij 30 rov yav tsaus ntuj, hnub 14 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, Bùi Xuân Hồng, 63 xyoos, nyob Thịnh Đán, xeev Thái Nguyên, tau nqa riam mus tua nws tus muam muaj lub npe hu ua Bùi Thị Hà, 60 xyoo, tsev neeg tuag lawm peb tus xws li: tus ib yog Bùi Thị Hà, tus ob yog Bùi Thị Hà tus txiv muaj lub npe hu ua Nguyễn Thái Thịnh, 65 xyoos, thiab tus peb yog Nguyễn Thành Vương, 38 xyoo, uas yog Bùi Thị Hà tus vauv. Qhov teeb meem thib tsib, lub sij hawm thaum tav su 12 sij hnub 16 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, nyob rau thôn Bừng Núi, xã Thanh Hải, lub xeev Bắc Giang, Vi Văn Biên, yug xyoo 1993, tau nqa riam muab nws tus hluas nkauj muaj lub npe hu ua Hát, yug xyoo 2002, tua tuag lawm thiab. Vim tus hluas nkauj tau muab nws tso tseg thiab yuav khiav mus pem Suav teb ua zog. Thaum tua nws tus hluas nkauj tuag lawm, nws kuj tau haus tshuaj tua nroj tuag mus lawm thiab. Qhov teeb meem thib rau, ntawm no yog ib qho teeb meem txaus tu siab thiab tsis tsim nyog kiag nyob rau peb tsev neeg Hmoob. Kuj yog nyob rau tag kis sawv ntxov hnub 16 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019, tus tub hluas muaj lub npe hu ua Zoo Xeem Yaj, yug xyoo 1996, nyob lub xeev Điện Biên, tuaj kawm ntawv rau hauv nroog Hà Nội, tau nqa riam mus muab nws tus hluas nkauj muaj lub npe hu ua Mỹ Lan Xeem Xyooj, yug xyoo 2000, thiab Mỹ Lan tus phooj ywg uas nrog nws nyob ib chav tsev tua tuag mus lawm thiab. Tus tub hluas Zoo thiab Miv Laag nkawd vaj tse nyob sib ze rau lub xeev Điện Biên. Nkawd tuaj kawm ntawv qib siab rau hauv nroog Hà Nội. Thaum tus tub hluas Zoo xeem Yaj, nws muab nws tus hluas nkauj thiab nws tus hluas nkauj tus phooj ywg tua tuag mus lawm, nws kuj tau muab riam nkaug nws lub cev ntau qhov sab heev, thiab nws tau nce mus rau theem tsev thib tsib dhia rau hauv, nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Qhov teeb meem thib xya, thaum tsaus ntuj hnub 26 lub 9 hlis xyoo 2019, ob tug txiv neej Đinh Văn Giáp 24 xyoos thiab Đinh Văn Trường 19 xyoos nyob huyện Văn Chấn lub xeev Yên Bái tau hais tus tub hluas Nguyễn Cao Sang yug xyoo 2001 nyob lub xeev Thanh Hóa tuaj kawm ntawv rau hauv nroog Hà Nội thauj nkawd mus rau ntawm nkawd ib tug phooj ywg. Thaum tus tub hluas Nguyễn Cao Sang thauj nkawd mus txog ntawm thaj chaw tsis muaj neeg, Đinh Văn Giáp thiab Đinh Văn Trường tau rhau riam los nkaug tus tub hluas Nguyễn Cao Sang tuag lawm, thiab tseem txeeb nws lub tsheb caij mus lawm thiab. Tau ob hnub tom qab ntawd tub ceev xwm kuj ntes tau ob tus txiv neej no coj mus rau txim raws li kev cai Nyab Laj. Ib tsoom phooj ywg, nyob rau lub cuaj hli ntuj tag los no, hauv teb chaws Nyab Laj tau tshwm sim muaj xya yam teeb meem uas hais txog txoj kev sib ntaus sib tua thiab tau tuag lawm 15 tus neeg. Yog ywj zoo li no, tsis paub rau yav tom ntej yuav muaj npaum cas teeb meem tshwm sim thiab tib neeg yuav tuag npaum li cas, tsis paub. Peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau ua zoo ceev faj peb thiaj tsis ntsib teeb meem thiab sib raug kev txom nyem. Kuv tsuas coj mej mus saib me ntsis xov xwm uas yog tshwm sim nyob rau lub cuaj hli ntuj xyoo 2019 nyob rau teb chaws Nyab Laj los xaus li no xwb. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.